Al-Quranul Karim diturunkan persis di malam Lailatul Qadar, maka jadilah malam ini sebagai malam termulia dari semua malam. Kertas yang kita anggap biasa saja, biasa disentuh oleh siapapun, namun tatkala kertas yang kosong ditulis Al-Quranul Karim, maka dia jadi mulia, dan siapapun yang memegangnya harus suci dari hadas kecil dan besar. La yamassuhu illa al-mutahharun. Oleh karenanya Rasulullah SAW pernah menyampaikan dalam hadis Dailami bahwa orang yang hafal Al-Quranul Karim, yang Allah titipkan Al-Quran di hatinya, maka dia menjadi orang yang termulia dan bahkan menjadi seorang rayatul Islam, pemegang bendera Islam. Maka barang siapa memuliakan mereka, Allah akan memuliakannya. Dan sebaliknya, barang siapa yang menghinakan mereka, maka wajib baginya laknat Allah Ta'ala. Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bikulli syai'in alim. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة من أفضل الأيام والشهور والأعوام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صاحب الحوض والشفاعة والمقام. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الظلم، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله إن الله شديد العقاب. اتقوا الله إن الله سريع الحساب. اتقوا الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang Jum'ah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, di hari yang mulia ini Allah Ta'ala telah memudahkan semua urusan kita sehingga kita dapat hadir bersama di tempat yang mulia ini untuk mendengarkan khutbatul Jum'ah dan salat Jum'ah berjamaah. Salawat dan salam mari kita haturkan kepada uswah dan qudwah kita,
beliaulah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tak lupa kepada semua keluarganya, semua sahabatnya, dan semua pengikut-pengikutnya sampai yaumul qiyamah. Mudah-mudahan kita semua dapat mengikuti sunnahnya dan kelak yaumul qiyamah mendapat syafaatnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, di mimbar yang mulia ini khatib mengajak, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala dengan melaksanakan semua perintahnya dan meninggalkan semua larangannya. Allah sang Khalik, sang pencipta, maka tatkala kita bermohon kepada Allah Azza wa Jal agar Allah menurunkan rahmah dan barakah kepada kita, maka tentulah permohonan kita harus sertai takwa kepada Allah Ta'ala. Begitupun sebaliknya, tatkala kita berdoa kepada Allah agar dijauhkan dari wabah dan musibah, maka itu pun harus disertai takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Karena di antara doa yang terkabul ialah jika disertai dengan takwa kepada Allah. Dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3 Allah berfirman, faqala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar, dan Allah akan memberikan kepadanya rezeki dari arah yang tidak dia sangka. Ya rahimakumullah, sebentar lagi kita akan menyambut kedatangan bulan suci Ramadan, bulan yang kita rindukan. Dari jauh-jauh hari kita berdoa, balighna Ramadan, balighna Ramadan, balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan usia kami untuk bertemu dengan bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan, salah satu di antara dimuliakannya bulan ini ialah diturunkannya Al-Quranul Karim. Maka siapapun dan apapun yang memuliakan Al-Quranul Karim, maka dia akan mulia di mata Allah Ta'ala. Al-Quranul Karim diturunkan kepada seorang laki-laki bernama Muhammad bin Abdullah bin Hashim bin Abdi Manaf, sehingga beliau menjadilah seorang nabi dan orang termulia di antara semua makhluknya Allah Ta'ala. Dan Allah perintahkan kepada beliau agar menyebarkan Al-Quranul Karim kepada umat-umatnya. Maka jadilah umat beliau sebagai umat yang paling mulia dari semua umat. Dan orang-orang yang belajar Al-Quranul Karim dan mengajarkannya, maka itulah sebaik-baiknya pelajaran ajaran. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Ya rahimakumullah, Al-Quranul Karim turun di kota Makkah Al-Mukarramah. Maka jadilah kota ini sebagai kota termulia dari semua kota. Al-Quranul Karim diturunkan di bulan Ramadan. Maka jadilah bulan ini sebagai bulan paling mulia dari semua bulan. Al-Quranul Karim diturunkan persis di malam Lailatul Qadar. Maka jadilah malam ini sebagai malam termulia dari semua malam. Kertas yang kita anggap biasa saja, bisa disentuh oleh siapapun, namun tatkala kertas yang kosong ditulis Al-Quranul Karim, maka dia jadi mulia. Dan siapapun yang memegangnya harus suci dari hadas kecil dan besar. La yamassuhu illa al-mutahharun. Oleh karenanya,
Rasulullah SAW pernah menyampaikan dalam hadis Dailami bahwa orang yang hafal Al-Quranul Karim, yang Allah titipkan Al-Quran di hatinya, maka dia menjadi orang yang termulia dan bahkan menjadi seorang rayatul Islam, pemegang bendera Islam. Maka barang siapa memuliakan mereka, Allah akan memuliakannya. Dan sebaliknya, barang siapa yang menghinakan mereka, maka wajib baginya laknat Allah Ta'ala. Dikisahkan ada seorang tabi'in bernama Bishrul Hafi. Bishru nama orangnya, Al-Hafi gelarnya. Al-Hafi artinya seseorang yang tidak pernah memakai sandal. Bishrul Hafi. Pada mulanya beliau orang biasa, tidak masyhur namanya. Suatu ketika beliau sedang jalan, melihat kertas yang tertulis di dalamnya Bismillahirrahmanirrahim, Al-Quranul Karim. Kemudian beliau memuliakan kertas tersebut dengan membersihkannya dan mengharumkannya dengan minyak wangi. Dan pada malam harinya beliau bermimpi. Dalam mimpinya, wahai Bishrul Hafi, sebagaimana engkau telah mengharumkan nama Allah, maka Allah pun akan mengharumkan namamu. Tidak lama nama beliau tersebar ke seluruh penjuru dunia. Oleh karena itu, jika kita ingin mulia, maka muliakan Al-Quranul Karim dan siapapun yang berhubungan erat dengan Al-Quranul Karim. Allah bisa angkat satu kaum derajatnya dengan sebab memuliakan Al-Quranul Karim. Dan Allah bisa menghinakan satu kaum dikarenakan dia menghina Al-Quranul Karim. Maka untuk menyambut Ramadan, marilah dari sekarang kita biasakan membaca Al-Quranul Karim. Dimulai dari 1 lembar, 2 lembar, setengah juz, 1 juz dan seterusnya. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar, beliau pernah bertanya kepada baginda Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, kira-kira berapa kalikah, berapa lamakah saya harus menghatamkan Al-Quranul Karim?" Kata Nabi, "Cukup bagimu hatamkan Al-Quran setiap sebulan sekali." Kata Ibnu Umar, "Ya Rasulullah, hamba saya masih mampu lebih dari itu." Kata Nabi, "Jika demikian, hatamkan Al-Quran setiap 25 hari sekali." "Ya Rasulullah, saya masih mampu lebih dari itu." Kata Nabi, "Jika demikian, khatamkan Al-Quran setiap 15 hari sekali." "Ya Rasulullah, saya masih mampu lebih dari itu." Kata Nabi, "Jika demikian, khatamkan Al-Quran setiap 10 hari sekali." "Ya Rasulullah, saya masih mampu lebih dari itu." Kata Nabi, "Jika demikian, khatamkan Al-Quran setiap 5 hari sekali." Kata Ibnu Umar, "Ya Rasulullah, saya masih mampu lebih dari itu." Kata baginda Nabi, beliau tidak meneruskan. Cukuplah minimal atau maksimalnya kita khatam Al-Quran 5 hari sekali, minimal 30 hari sekali. Maka untuk menyambut Ramadan, biasakan dari mulai sekarang kita latih lidah kita atur waktu kita untuk dapat membaca Al-Quranul Karim, agar kita menjadi orang yang mulia di mata Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pertemukan kita dengan bulan Ramadan, dan Allah berikan kita kekuatan, kesempatan, kesehatan untuk dapat
memuliakan Ramadan diantaranya dengan banyak-banyak membaca Al-Quranul Karim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yafuqu hamdal hamidin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, afdalul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullah wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dalam sebuah hadis sahih disebutkan, ada orang mukmin gemar membaca Al-Quran. Ada orang mukmin malas membaca Al-Quran. Ada orang munafik gemar membaca Al-Quran. Dan ada orang munafik malas membaca Al-Quran. Kata baginda Nabi, perumpamaan seseorang mukmin yang gemar membaca Al-Quran diibaratkan seperti satu buah yang harum dan enak rasanya. Rasanya enak, itulah iman. Dan harum aromanya, itulah Al-Quranul Karim. Dan ada orang mukmin malas membaca Al-Quran, maka Nabi mengibaratkan seperti at-tamrah, buah kurma. Buah kurma enak dirasa, tetapi tidak harum kalau dicium, karena tidak ada Al-Qur'annya. Ada orang munafik yang gemar membaca Al-Qur'anul Karim. Nabi mencontohkan seperti ibarat minyak wangi. Minyak wangi harum, akan tetapi pahit kalau dirasa. Dan terakhir, ada orang munafik malas membaca Al-Quran, maka diibaratkan seperti Hanzalah, buah yang tidak nikmat dirasa dan tidak harum dicium. Itulah perumpamaannya. Maka jika kita ingin harum nama kita, cobalah belajar Al-Quranul Karim. Biasakan lidah kita untuk membaca Al-Quranul Karim. InsyaAllah Allah Ta'ala akan harumkan nama kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، بلغنا رمضان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.